Oh, hello, nabonchauvin welcome back. Tunia hi film nom tah, film vet nom um tah, chule India seh seh hilou, vannoi leiset pumpi hot ling jing Pushpa chu chu ina sei kit diu ahin. Pushpa Part 2 chu December 5 a chu hung ki release ahin. Ken jong ka ve in, chule traffic jong chu jam jeng in, aso so ni chun hichun mi atam jeng in, anop dan dan chu ajem poi. Pushpa Part 2 hi ahit behseh jeh hin koidang hitalou, Bollywood industry te jong alung adong gam tauvin, amaho alung aneo jeng tauve. Pushpa 2 ahung ki release kal ni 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 thum jouva chun amaho hin 800 crore lang hi alodoh tauve. HQ chung hilou ding ahin, 100 crore val lang hi nom tah a hin lodoh dinga um ahi. Pushpa 2 hi record breaker khat jong ahin, chule India dinga hi 300 crore khendoh masapen film nasapen chu ahitai. Ipi pi chu hitale, asum mu chu ichan diu jong khatcha umpoi, asum mu chungchang thu chu ha seida tau hitin, tuhin a film chu hin sei pan tau hite. Ipat masang uvin koi tabang vangsetpi a Part 1 ve kha nailou um ahile, hiche na vet chai tengle Part 1 pa a link chu description box a kahin koi ding ahin, nani vet tei dingin jong kahin tem kit e. Tun sei tam talouvin athusim chu hin pan tau hite. A film kipat pat chun Japan gam Yokohama Port kiti kuang ho kingahna mun chu hung kimui. Hiche lai mun a chun jahaz khat in container a chun pot tamtah ahin pon, hilai mun a chun ahung sulhai. Crane lentah tah ho chun kuang a kon chun hiche ho chu ahin damdoh in, gari chun ahin pokit in mun khat na chun asu jiji uve. Hitichun crane neocha khat chu ahung kitol in, hichepa chun gari a kon chun container chu adamdoh in, achung langa chu settup da tin ahile, hiche pettah chun overload ahung chen, ama chun adam jou tapon ahi. Chuin adap jou lou phat chun ahung moh kheh lhah in, container tamtah chu ahung kilha in, chule hiche container pen jong chu tol a chun achu in ahung jal tan ahile, asunga chun thingsan ho chu adim jenge. Natong ho jong chun ilah a kona thi hung ham tin amaho chu alung adong lheh jeng uvin, akihou soso jeng uvin, chuphat chun a boss pau chu akol tauvin ahi. A boss pau jong chu apet pet chun gari nga langa chun ahung kitol lut jeng uvin, a gang ho chun nasatah in hilai mun chu ahin dellut pai jeng uve. A boss pau ahung lhun lhun chun khatpa koma chun, itia keiho permission jaolou a hiche laiya thingsan hi nani khodoh ham tin asei tan ahi. A boss pa chun khatpa koma chun container chu ven koiya ham tin asei tan ahile, khatpa chun aga ven ahile container chun BUSHBV ti chu akisun e. Chuphat chun khatpa chun aseipeh e. A boss pa jong chun a company min chu ahekha pon alung adong lheh jenge. Ahinla hiche pettah chun natong mi khat chun a boss pa chu ahin galsam in, asunga hin kuli mi khat jong aume, Indian ho toh kilou e, atin ahin sei tai. A boss pa jong chu alung adong lheh jengin, koi mong mong hia itia ni 42 jen an le tui don louva hilai muna chu um thei ham, ka check uvin tin asoh ho chu asol tan ahile, asoh mi thum jong chu aga chen aga ve uve. Asoh ho chu aga che uvin, hitichun akeng chu ahin ladoh uvin, khao a chun akhit uvin, crane chun ahin khaisang tauvin ahile, thing lah a kon chun ahung lengdoh jengin, thing jong chu ajal jenge. Hitichun amasang uva chun crane in sangtah in ahin khaisang e. A boss pa chun Japanese pao chun, koi nahi a, chule hilai muna hi koi nahin sol ham, hiche load hi koi nahin thot ham tin asei tan ahile, khatpa chun adonbut poi. Chuphat chun a boss pa chun gangchel in apao he ding khat Indian ho kakou tauvin tin asei tauvin ahile, apet pet chun mi khat chu ahin kailut pai pai uve. A boss pa chun khatpa koma chun, hichepa koma seipeh in lang, chule ho koi mong mong hi a, chule hiche hoilai kona ahin lah ham dongin tin asei tan ahile, khatpa jong chun Hindi pao a chun ahin houpi in, koi nahi ham, chule ipi dinga lai nahung ham, chule hiche hoilai kona nahin lah ham tin adong tan ahile, ahin donbut kit poi. Khatpa chun a boss pa koma chun, imacha seipoi e, Indian mong mong ho, Telugu mong mong hinte, imacha reply abol poi tin ahile, alu tah chun behpeh in phaten dongin tin ahin sei kit tai. Khatpan jong, hey, koi mong mong nahi ham, ipi dia neidonbut lou ham, koi nahi ham tin asei tan ahile, hiche pettah chun akikhina khao chu ahung nem suh jap jengin, chule a pocket a kon chun sumkeh khat chu ahung kitang lha in aleng lele in, amasang uva twi kivei a chun ahung chu e. Chuin natong ho mi khat chun twi lah a kitang lha chu aga lan ahile, hiche container jong chu ahung lhu pai jel jengin, chule twi li a kon chun thil kisun chu ave tauvin ahile, imadang ahipon Pushpa kisun e. Chun hichepa chun Pushpa hi het phat chun kichat tah in Pushpa tin asam tan ahile, mi jouse chu thipchet in hitichun Pushpa chu agalvet tauve. Chuin Pushpa in jong deulou tah in hitichun akeng chu ahin lhep kit nalai in, abung langa kikhai vang chun atuh khu a chun asang akhut chu aga kil kit nalai in deulou tah in aume. Chuin Japanese a boss pa chun ama a student ho koma chun manchah ho chu kisuhtup tauvin kigong uvin tin asei tan ahile, khat ho chu gangchel in gari sunga kon chun amanchah ho, chemjam ho, heicha ho chu ahin kilah tauvin amaho chu apang tauve. Chuin Pushpa in jong asakha uva kon chun ahicha chu ahin kiladoh in ama chu abung bung a kikhai vang chu ahung kihot, ahung kihot hot jengin, ajo jo in akhao chu ahin sat tan ahung leng lhan, amasang la mi khat chu alho tan ahile, achal chon jengin chule mi ni mi thum sen ana kinei jeng uve. Chuin Pushpa chu amai chu hoitah in ahung kimu tan, chule ama jong Japanese pao a chun ahung houlim in, khat ho chu aga houpin, hiti chun ahung kidel tauve. Pushpa in atham kha lam lam vang chun nom asa pon, hiti chun alengmang deh, lengmang deh deh jeng uve. Hitia Japanese pao tho jeh chun Indian khat pa jong chu pao le dinga ahin kou pa jong chu alung adong in, iti Japanese pao nahet ham tin ahin dong tan ahile, Pushpa in jong mi toh kidel pum chun, container sunga chu ni 40 lang kaum hin, ni 30 chu hiche Japanese book hi kasim ahi tin, a book chu ahin ladoh in khat pa chu alepi in ahi. Hiti chun ban nei chan ahung kidel tauvin ahile Pushpa chu atham thei mong mong pouvin, ama chun khat ho chu alehtal jah jah jenge. Chuin khat pa chun, ipi dinga Japan a nahung ham atin ahile, Pushpa chun, kathing ho hi Japan lhung ahin, ahinla sum vang chu India ahung lhung poi. Hijeh a chu India mi nakikhoi kha leu itobang ham ti kahung vetsah ding seipeh in tin aseiyin. Hiti chun deulou tah in khat ho chu ana kidel in lunglhai lhai um lheh jenge. Chuin Japanese a boss pa chun, hiche lai muna ahung hi ama mitmo ahi, ahinla ahinga ikilesah ngei ngei uva le eiho mitmo ahi tin ama chun ahin tham gu tan ahi. Chuin a boss pa chun baseball jepna ho chu ahin kichoi in Pushpa chu ajep tan ahile thing jong chu atel jengin, hiti chun Pushpa chu vo tin avo in asuh toh apeh toh atho jeng tan ahile Pushpa chu aleng jengin gari mai sen ana kinei jenge. Chuin Indian mipa chu ahung lhai jel jengin Pushpa koma chun, ipi dinga nachanga hilai muna hi sumsuh a hung nahim, hiche ho toh nakitohkhai avangse nahitai, ipi mong mong ngaito nahim tin ahung sei tan ahile, Pushpa chun deulou tah in, kasum chu cheng khat nang sei kit hijongle, kakhut a kikim a hung lou ahile chun, hoilai mun hijongle, hoilai gam hijongle, Pushpa in abon cheh kei a ale ding thotho ding, hijeh a chu kahung ahi tin ahung kichomdoh kit in a boss pa chu vo tin avo in, ahicha chun jep tin ajep tan ahile khat pa chu athimil deh deh jenge. Chuin Pushpa chun a boss pa chu alengkou chun ahin tahdoh in khat ho chu ahin ban chut lhuh in, hiti chun achunga chun ahin jampi in kalbi a chun ahin potou peh jenge. Khat ho chun achung lang gei chu ahin deltou jeng uvin, ahinla Pushpa in amipoh pa chu patchon abahsah jengin, hiti chun alehtou jin khat ho chu vo tin avo jin, ahung kheh suh teng le apu kit ji. Chuin Pushpa chun a boss pa chu achung langa chun alhoh touvin, abung bung lang in ahin khai in, akhut a chun akeng chu aman in, gangchel in kasum umna chu seiyin, achuti lou ahile na boss pan kahing hoilou ding tin asei tan ahile khat pa chun, ka boss chu mi chom e, ka boss chu Hiroshi kiti pa chu ahi tin ahi. Ahinla Pushpa chun, ama chu kati poi e, boss koi hi nahet ham, kei hi boss kahi, Pushpa hi boss kahi, gangchel in seiyin tin asei e. Chuin Pushpa chun khat ho koma chun, Pushpa hi boss e, Pushpa the boss kahi, hoilai mun hijongle kei nungchon lou ding kahi tin a-eu lah lah jenge. Hiche pettah chun gari a chun gang phap khat chu ahung kitol lut be uvin, meipum in Pushpa chu ahin kap tauvin ahile Pushpa jong chu hiti chun ajam in Chris abang jenge. Iti akap vang u chun akap kha mong mong pouvin, hiti chun a boss pa jong chu ahung kum lhan, a boss pa chun pistol khat in Pushpa chu ahin gal kap tan ahile, Pushpa aveilang alengkou tah chu ahin kap kha pen, apehpeh chun Pushpa jong chu ahung kitang lhan, twi lah chun mat dan a chui jeng tai. Twi lah a Pushpa alhah lut lut chun hiti chun aneo lai a twi lah a ana lhah lut pel chu ama jong chun ahin geldoh in, apet pel chun flashback chu ahung che pai pai in, aneo lai chu ahung kivetsah pai pai e. Pushpa neo lai chun aloi ho chu hiti chun ground a chun cricket akichem in, akichem tauvin ahile cricket ball chu twi lah chun ajep lut tauve. Chun khat pa chun Pushpa koma chun ball gala na tin ahile khat pa chun twi ban jap thei lou a chu atin ahi. Chun khat pa chun na min ipi ham, na pa min ipi ham tin adong tan ahile, Pushpa chun ka min ahile Mulleti Pushpa Raj ahin, ka pa min chu ahile Mulleti Venkataraman ahi tin asei tan ahile, khat ho jong chun, min hichu chu na pa tahtah ahipoi tia asei u chu la tin adai tauve. Ahinla Pushpa chun ka pa tahtah ahi, ka nun jong eiseipeh e tin asei e. Chun khat pa chun loi ho koma chun na tahsan u nam tin asei tauvin ahile khat koiman chun ka tahsan e ati tapoi e. Chuphat chun khat ho jong chun Pushpa koma chun na che a ball na gala ahile ka tahsan diu ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Pushpa chu ahung kipatdoh in hiti chun ball la dinga chun twi lah chun ahung kichom lut tan ball umna lang chu jap thei lou sa chan ball umna lang chun ahin jap tai. Hiti chun twi ajap thei lou vang chun anahna in ball umna chu aga lhung in ball chu aman nahna in ahinla, hilai mun a chun hiti chun twi in alhup den tan, twi ajap thei lou phat chun hiti chun akisai den tai. Apam langa um chapang hon amu phat a chun ajam soh kei tauve. Pushpa jong chu hiti chun tuna chun genthei tah in akitom tom tan ahile, atahtah chun ahung khangdoh tan ahile, Pushpa chu ajan mang ani hi kit e. Chuin Pushpa jong chun lal tah in ahung khangdoh in hiti chun window langa chun aga potdoh in ahile, ajinu jong chun ahin jui pai pai in, ipi ti ham, namang se ham tin Pushpa chu adong tan ahile, Pushpa chun hitia thutah kal a mangsetna ding um dem tin adonbut e. Alangkhat na chun thingla dingin mi tamtah chu lampi a chun ana kigol kit tauvin, chule Srinu kiti pa chu ahung in ahile, aloi ho chun, ipi dinga jing nikho naji neina ding hita dinga nang hiche lai muna thingla nahung kit got ham tin asei uve. Srinu kiti pa chun khat ho koma chun, kichen chu athupi be poi e, ahinla hiche laiya thil le thing ho hi aphat cha galhut ding bou hi thupi ahi. Ijemtia aphat cha ilhut lou uva ahile, Pushpa min se ding ahi tin asei e. Khat pa jong chun, ji nei dinga hiche lai muna nahung hi napu pan hedoh le, jat jat asei ding, gamtin naso ding tin asei in ahile, Srinu chun, asoh soh soh tante, kei dinga thupi pen chu Pushpa ahi tin asei. Hiche pettah chun mi po ding gari jong chu ahung lhung pai pai tai. Hichepa chun amaho chu kipah doh uvin gari lang chu ajon pai pai tauvin ahile, hiche lai chun SP Bhagwan Singh Shekhawat kiti pa jong chu ana jao tai. Ahinla ama chu akisem thu in, akhamul akehoi in, chule asam jong akitoh thu in, lukop akikop e. Hiti chun keng kivaidoh don in gari sunga chun amaho chu akaldoh tan ahi. Athah hi jeh chun khat ho chun ahe uvin, ipi dinga nakithin thin ham, police ho nakichat ham, police ho chu kicha hih in, Pushpa in mi jouse chu ahandle ding ahitai. Khat pa chun truck banga chu Pushpa brand namu lou ham, hiche chu Pushpa akhut nung ahi, hiche chu Pushpa brand ahi. Police hon amu tengle akham ngam lou ding ahi, chule Pushpa brand hi national permit ahi tin asei in ahi. Alah uva khat pa chun police pa lutol pa chu hoilang gei tam tin ahin dong e. Khat ho chun Shekhawat kiti pa chu Pushpa in vo tah vo phat a chu kicha a jamang hitante tin asei in ahile, hiti chun anuisat soh kei uvin, Shekhawat kiti pa chu adachan louvin hiti chun nui thada dan a nui jeng tan ahi. Hiti chun mun khat na chun police hon ahin kham uvin ahinla police ho chun mi um chu hegeh gu uvin, khat ho chun kelcha ahi tiuvin, kelcha ham atho uvin, police ho chun imacha alo pouvin, hiti chun asoldoh pai pai uve. Hiti chun truck a kon chun ahung kum uvin, gamgil lah chu ahin jon tauvin, thingsan la dinga chun gol le dai chu ahin thoh tauve. Shekhawat kiti pa jong chun anung chu ajui peh in abon tho lheh jengin, hiti chun gol le dai noi chu athoh jengin, ajo jo nan amun chu alhung tauvin, thing atan masang uva chun amaho chun lai ahou uvin, hiti chun ahung kipan go tauve. Alangkhat a chun Srivalli toh anu toh chun mi phabep khat chu lai hou dingin ahung uve. Hiche lai houna chun Moleti Mohan kiti pa Pushpa upa jong chu ana um e. Ahinla amaho hin Pushpa hi insung mi jong asim lou ahin, ipi pi le part 1 chu ana ve leu chun hoitah a akiboinau chu ana hetchen diu ahi. Srivalli in jong sana akisem lukhuh hoitah khat chu ahin se, ahin choi in lai dinga chun ahung katdoh tan ahile, thempu pa jong chu akipah lheh jenge. Chuin Moleti kiti pa chun, Dongi nang hin, koi phung mina chule koi mina hita chu Pathen ahou diu ham tin asei e. Thempu pa in jong, Srivalli koma chun, naphung min ahilou a, nahung kondoh na ipi ham tin adong tan ahile, asei ji tapoi. Moleti chun, aphung min dong le chun, ahung kondoh na chu hetan, kihetante tin asei in, thempu pa jong adong kit tan ahile, Srivalli chun sei ding ahetchom poi. Moleti kiti pa achanu chun, amaho phung min chu ahin seipeh tan ahile, apa chun, eiho a sei poi, amaho a doh ahi tin asei kit e. Chuin Srivalli chun, thempu pa koma chun, Pathen in phung min chang min anei am tin adong tan ahile, thempu pa chun, ipi ti Pathen in phung min chang min anei dem, khat ahi, mi jouse a ding ahi tin asei in ahi. Chuin Srivalli in jong kajipa jong chuti ma ahi, phung min chang min anei poi e, hijeh chun Pathen min a chun hiche puja bol tan tin hiti chun asei in, hiti chun khat pa jong chun phu asam lah lah jeng tai. Moleti kiti pa jong chu ache kon chun sana in choimana alhing ahipoi e, ahinla puja bolna dinga lhin angai e tin asei in ahi. Chun achanu chun, khatnu koma chun, Srivalli koma chun, Aunty, kapan asei ho chu ma hi tam tin hiti chun adalha pai pai lhon e. Langkhat a thingtan ho chu akihambol lheh jeng uvin, Shekhawat jong chu ajaovin ama chun thing chu atan e. Hiti chun chomkhat jou chun atan khamkham ho chu ahin kilhoh tauvin, mi tamtah chun thingsan ho chu ahin lhoh uvin, hiti chun mun khat a chun ate uvin, a KG dungjui chun sum akilah uvin, hiti chun ache thuthu uve. Shekhawat kiti pa jong chun keng kivai pumpum in ahin po in, KG 36 bou chu ahin kipodoh e. Khat pan jong mithah pa chun KG 36 apoi e tin sumsim pa chun apoh man chu sum chu apen, O mithah pa, namin ipi ham tin asei e. Khat pan jong Shekhawat ahi tin ache pai pai tan ahile, sumsim pa chun, Ei, ipi kasei e, hin tah sei kit te tin ahin sei e. Chun ama jong hung ding den in, hung kisen tho jeng in, kamin ahile Bhanwar Singh Shekhawat ahi tin ahin sei tan ahile, mi jouse chu anung chon jeng in ahi. Chuin aman jong jola a kon chun walkie talkie khat chu ahin kija doh in, aloi ho chu akouvin, tun hung tauvin, thil apoh pet tau hi, jam thei lou ding ahitai tin asei tan ahile, mi jouse chun apohna chu aleh lhai jeng uve. Chuin Shekhawat chun pistol chu ahin kila doh in, hiti chun khat ho koma chun, police pa lutol pa natiu chu na tin alukan ho, asam ho chu ahin kila doh in, alutol chu avet chan hiche hi Bhanwar Singh Shekhawat ahi tin pistol chu thum vei chu akap tan ahile, apet pet chun police tamtah chu ahung lhai lut so so jeng uvin, hiti chun ahung kiphal to uvin, khat ho chu ajam go uvin ahinla, police ho chun achang to le le uvin, aum kol uvin, abonchau chun thakhat chan a chun ahin hui tup soh kei uve. Ajamna lang lang uva police ho aum phat chun ajam doh thei tapouvin, hiti chun police ho chun kitup sel in khatcha pam pet louvin abonchau chun aman soh kei uve. Alangkhat na chun jan in kichenna kin chu ahitan ahinla, Srinu kitipa chu ahung tapon ahi. Anu apa chu alunghang behseh in, kichenna hilai muna atou tah sangin tuhin police station a atou tai tin asei e. Chun khat ho koma chun midang khat chu hin sol tauvin, a inko sopi ho khat chu aseiyin, ama khel a hiche lai muna tou tante tin asei tan ahile, anumeinu chun apa chu ahin khamin, phat umna lai hila, aphat ahin lap thotho de, hung thotho de tin asei tan ahile, apa chu alunghangin, Ngo mingol, najipa dingpa chun hiche lai kichen sanga chu Pushpa khohsah nahet lou ham tin asei e. Achanu in jong apa koma chun, Hepa, ama ngoh hih in, ken kasol lei bou ve tin asei tan ahile, apa chu alunghangin, Pushpa, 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 phat seh le Pushpa, Pushpa chun hilai muna nangho genthei chaga chu nang huhdoh diu nakisah ham tin asei e. Hiche pettah chun Pushpa jong chu agari a chun aloi ho chun ahung kitol uvin, gimnei tah in police station a chun ahung kitol lut uve. Pushpa gari a kona ahung kum lhang chu agimnei lheh jengin, hilai kah a jong chun asin jong chu anasa lheh jenge. Hiti chun Pushpa in jong aloi ho toh chun alenggou chu ahin pusoi in police station chu gimnei tah in ahin jon lut uve. Police station alut lut u chun a police thi, a police lou te abonchau chun ading soh kei jeng uve. Chun inspector pa chun Pushpa koma chun, Pushpa, ipi dia lai nahung ham tin asei tan ahi. Pushpa in jong, Kaloi chal ho hilai muna nahen chu iti kei kahung da ding ham tin asei. Chuin Pushpa chun, Srinu kitipa chu pung 1 teng le kichenna kit anei ding ahin, hijeh chun ama puiya hung kahi tin aloi khat pa koma chun, Che nang chabi galan lang kot hongin lang Srinu chu gapui dan tin asei tan ahile, inspector pa chun ahin kham e. Inspector pa jong chun Pushpa koma chun, Pushpa, ipi dia hitia chu nabol kigot ham? Mi 30 FIR aboncha keiya min kijih soh kei ahin, ihamtah khat aman jongle kei mitmu a hung um thotho de, kaboi de tin asei tai. Chuin Pushpa in jong khat pa koma chun, Ilah uva Srinu kiti mi ijat ham hin kholin ati tan ahile, hiti chun Srinu kiti jouse hung doh uvin ati ahile, mi ni chu ahung doh e. Chuin Pushpa in jong khat teni koma chun, Bu naneh lhon tam ati ahile, khat pa chun, Ken kane tai ati. Chuphat chun anepa koma chun, Aphai, aphai, nang lut in nang Srinu chu hin puidoh in, kilheh lhon in tin asei in ahi. Chuin inspector pa chun, Iti hithei ham, asunga pa chu B Srinu ahin, ama hi D Srinu ahi, thei ponte atin ahi. Pushpa in jong, Ipi kikhehna um am a, B, D chu nivei jih le chun B kisoh ding ta chu mem, hiche kisan jong chu Pushpa dinga nakhel thei lou ham tin asei in ahi. Tichun aloi ho chun anuisat soh kei uve. Khat pa chun Pushpa koma chun, Hithei ponte, Shekhawat sir jong chu a strict a strict ahitai, chule rule jouse akikhel tai atin ahile, Pushpa chun anuisat bep seuvin. Chuin Pushpa chun khat pa koma chun, Sir pa, sir, a income hi ijat tobang hinte man te atin ahile, khat pa chun, 10,000 vel lah hinte ati. Chule ajinu, jinei a chu dowry ijat tobang ape ham atile, lakh 5 tobang pente ati. Chuin Pushpa chun, Hiche chu ipi rule ham tin asei tan ahile, khat pa chun adonbut poi. Hiti chun khat pa, police pa khat pa koma chun, Nachapa engineer nasimsah in, hiti chun lakh lakh nasumang in, hiche chu ipi rules ham ati kit in, khat pa koma chun, Najinu in sana man tamtah tah akichoh in, hiche chu ipi rules ham? Chule janlhah TV navet uvam, ipi TV a navet u ham tin adong lelen, chu chu ipi rules ham tin asei in ahi. Chuin Pushpa chu mi jouse jah dinga chun, Hiche lai Tirupati lhanga mi jousen ja soh kei in, nakol u kihon soh kei uvin, hiche lai a hi rule adang umpoi, rule khat seh seh bou um ding. Hiche rule chu nahet uvam atin akeng toh chu atan in atouvin, hiche chu Pushpa rules ahi tin asei tai. Hiche pettah chun mi jouse chu inspector ti atol lou te abonchauvin thipchan in ading soh kei uvin imacha asei pouve. Chuin constable mi khat chu alhai jel in chabi chu ala in kot chu ahong in Srinu kitipa chu ahin kaidoh in chule Srinu kitipa khat pa chu aheng lut kit in. Srinu hung doh doh chun Pushpa chun ave tan ahile, akhut kisuhkhah chu ahin mu tan ahi. Chuin aman jong ipi ti ham tin adong tan ahile, khat pa chun police hon eivo uve ti chu ahin seidoh tai. Chuphat chun Pushpa chu adingdoh in jail sunga chun amiho chu akhut asangkhol u chu aban hodoh peh in hitichun ban neichan avetan ahile, akivohna nung chu amu sohkei in ahi. Shekhawat kitipa chun hiche vadunga gamla mun mama chu mi jouse chu abonchakei uva chu ana ban bolchah sohkei, ana ban voh sohkei u ahi. Chule Pushpa brand national permit ahi tipa jong chu akhut phang chu akap in, chule akhut phang chu atuntun a chun hitichun abeh peh in ahi. Hichepa chun Pushpa chu akhut chu avetsah in, katahsa kon thisan ladoh thei nante, hijongle kakama kona vang Pushpa kitipa thucheng hi ladoh thei ponte tin asei in ahi. Pushpa chu alunghan dandan chu asei jim tapoi. Chun Pushpa chun nabol hoi e tin police ho koma chun asangkhol angong chu ahodoh in, hiche lai mark hi namu uvem? Hiche thing kapohna a kona mark hung doh ahi, hung kigoldoh ahi. Chule koi tabang hijongle, hitabanga mark nei jouse chu kei mi hi sohkei e. Shekhawat kitipa in hicheho jouse chu avoh sohkei hin, hiche chu ipi vetsah ham tile Pushpa avoh tina ahitai tin ama chu alunghang lheh jenge. Hiche pettah chun asin hung kikat pai in Shekhawat toh anoidou pa chu police station chu ahin jon lhonin, hitichun jingkah tengle Pushpa chu arrest bol dingin ahung kihou lhonin, hitichun police station chu ahung lut lhon tan ahile, station chunga chun a police ti, a police lou ti koima aumpon, jail a jong chun mi athengset jengin koimacha aumpoi, amani jong chu alung adong lheh jenge. Amani jong chu ipi ti mong mong ham, koi um ham tin asei lele lhon tan ahi. Hiche pettah chun constable khat chu ahung lhaidoh in, hitichun, Sir, nangni napotdoh toh chun Pushpa ahung e tin, hitichun asin chu ahung kivetsah paipai kit in ahi. Police ho chun Pushpa koma chun, Shekhawat chun ana sei jeh a kavoh ahin, keihon ipi kabol thei diu ham tin asei e. Chuin Pushpa in jong, chuchu ahile Srinu kiu ahipoi, abonchakei a kakipuidoh ding ahi tin, hitichun apotdoh got tauvin ahile, Inspector pa chun police pa, Pushpa chu akhamin, ipi nabol ham, hitia nabol ahile, keiho jouse kanatoh u mang ding ahitai, kikah kaneh diu ahitai tin asei e. Pushpa chun ipi kasei e tin athah seisan ahile, Inspector pa chun hitia nabol ahile, keiho jouse natoh beh a kaum diu ahitai tin asei tan ahi. Chuin Pushpa chun khatpa koma chun, lhakhat a ijat nasan ham atin le, 10,000 ati. Hitichun Pushpa chun anuisat sohkei uve. Chuin Pushpa chun police jouse chu line a chun akigolsah sohkei in, hitichun khat khat in, hitichun a income ho adong uvin, income ijat ham, chutah le side income ijat ham, chule pension jou tile ijat nei khat ding ham, itile na pension ding ham tia abonchakei in, hitichun mi khat a ding jouse chu akhut sohpeh sohkei in, lakh ijat ham khat chu ahi sohkei e. Hitichun akhut doh jat jat u chu ban neichan bora in sum chu aheng uvin, khat khat in ape sohkei uvin ahi. Hiche pettah chun Inspector pa chu line a chun ahung ding tan ahi. Chuin khatpa chun Pushpa koma chun, Inspector pa jong line a ahung ding tai atin ahile, Pushpa chun a rule kikhel tah chu lem atin ahile, Inspector pa chun, hibang sum hijat a hi iti rule kikhel da ham e tin sum chu akilah in kitai tan apotdoh paipai tai. Hitichun police khat chu lhakhat a asan jat ho chu akhut uvin, kum khat a chule kum ijat atoh be ding ham, chule pension jou tile ijat amu ding ham, abonchakei a sum mu ding jouse chu apet pet in, hitichun bora chun achonpeh uvin ape sohkei uvin ahi. Pushpa chun ju chu khon ni in asunsah in, khon khat hi Shekhawat ding ahi tin ama ding chu adon in, hitichun asin chu ahung kikat paipai in, Shekhawat jong chu anui in, hitichun ju chu adon in ahi. Khatpa chun Shekhawat koma chun, Sir, mi jouse la police station a dalhan a che gam tan, ama seh seh na um in, ama hi akitah lheh jenge. Promotion list a apeh ding tam tin ahin sei e. Ahinla constable pa chu adal kon beh in, hoila, hoila sir, chuchu hithei ponte, ken jong Pushpa sum ju kakilah tabou chu memo a, hiche resignation letter sese le chabi thah maimai dinga nangni kani ngadoh ahi atin, hitichun resignation letter chun chabi chu apen, sum chu bora chun akipon apotdoh paipai tai. Khatpa jong chun lekha ho chu aven, iam minute khat som tabang chu kihung vah a nang le Pushpa jong chu imat ding ahi atin asei. Ahinla Shekhawat chun minute 10 masang chun hung lhung le nang jong Pushpa sum chu nakilah ding najamdoh ding ahi tapouve. Police station a kachanga kaum ding ati. Shekhawat chun hiche holoi matna dinga thing kakitan a, chule amaho nung kakijui, hahsa tah a kakibol a, ahinla aman baicha khat in akilahdoh soh kei kit e. Chule khatpa koma chun asei kit in, Pushpa hi itiham, eivo a kipat in tuchan gei hin kalungthim a akilang lang jengin, kalungthim a hin Pushpa, Pushpa, Pushpa tin aging ging jenge atin ahi. Hiche pettah chun Pushpa lapi chu ahung kiplay paipai in, hitichun alapi chu naltah in kangailha tauve. Hiche Pushpa alapi a lyrics naltah khat chu aumin, hichu ipi ham tia ahile, nakhamul nahin po tengle muntin gamtin a kithing jenge kiti khat aumin, ana sa mong mong in ahi. Hitichun Pushpa chun Srinu toh khatnu kichenna jong chu alapsah kit in, chule ama jong chu agachen, kitai tah in kichenna chu aum tai. Pushpa a upa Moleti chanu Kaveri kiti nu chun Pushpa hi hepa neo tah a kou ji ahin, hiti chun sana jong chu akilah in, sum pe louvin kapa neo Pushpa na pe de tin asei jin ahi. Ahinla Pushpa chun khohsah pon hiti chun apehpeh ji. News a chun CM pa chu Tirupati a chun ahung e ti thu chu ahung kisei e. Pushpa jong chu CM pa chun kimuto ding akigong in, ajinu chun koi toh kimuto got ham atin ahile CM pa toh kimuto ding ati. Chun Srivalli chun Pushpa koma chun CM pa toh chun lim khat hung kilan kei dingin hall sunga lentah ong lai khat a lentah katah ding tin asei. Chuin Pushpa in jong akhoh poi e, kajinu dinga ipi kabol da dem, kabol thotho ding tin hiti chun ajinu chu aga chom in ahile ajinu jong chu akingdap jengin hiti chun amani jong chu romantic mood a chun ahung um lhonin hiti chun meeting a che talou chun Srivalli chun ajipa chu akaidon ahinla khatpa chun khat ho koma chun chomkhat in ninga ta diuvin kahung kichai ding tin room lang chun akaltou jel lhon e. Hiti chun hung kichai chai lhon chun Pushpa in jong Keshav ama nungjuipa koma chun, igei loupiu chu na tin ahile Keshav jong chun, henge 30 minutes kahung gei ding tin information kape tai tin hiti chun amaho chu hilai kon chun hung kijot doh uvin CM pa toh kimuto dingin hung kitol doh uve. Pushpa jong chu MP pa Siddhappa kiti pa toh chun akisah thei jeh chun hiti chun ahung lhailut jel lhonin ahinla media jouse chun Pushpa chu adong uvin, ipi bola hung nahi ham chule assembly a che got nahi ham tin adong uve. Ahinla MP pa chun phat seh le ama koma mi che jing a ipi dinga Pushpa chu assembly a che ngai dem tin asei in ahi. Chun Pushpa chun ilou thei in media ho koma chun imadang ahipoi e, kajinu in tuchan a imacha sei khapon ahinla thil khat ahin sei in CM pa toh lim hung kilan tia asei jeh a chu ama thusei guilhun sahna dinga chu hung kahi, lim kilahpi got ahi tin asei in ahi. Pushpa chun MP pa koma chun Cabinet Ministry a dinga nakimupi got ham ahilou le ipi a dem atin ahile khatpa chun Cabinet Ministry a dinga chu ahinla iti ka mi jousen nahet ham kalung adong lheh jenge ati. Siddhappa chun Shekhawat transfer ding chu kasei ding atin ahile Pushpa chun nompon hei sei hih in, hitia chu nasei ahile Shekhawat chun kakichat a nakingaito ding ati. Khatpa chun olmo hin kin transfer bol nange atin ahile Pushpa chun nom kit pon transfer nabol ahile aman ipi gel dem, kin kabolsah dan a ngaito kit ding, bol sei jong sei ngai poi atin asei. Hiti chun CM pa kom chu agalhung lhon tan ahile CM pa chu aboi lheh jengin min akimupi jeh chun amani jong chu aga tou lhon tan ahile Pushpa chun akeng chu aga lhep jeh chun khatpa chun ding hite tin adinsah kit in ahi. Pushpa jong ipi ti ham tin adong in ahile khatpa chun itou popo uva le nakeng tola umpoi, hia chu CM lailai a nom asah lou ding ahi chun ding hite tin asei. Pushpa jong olmo lou tah chun Pushpa keng in Pushpa keng apoh chu ipi ti ham tin asei in ahi. Hiti chun ahung kimuto tauvin Siddhappa toh CM pa jong chu akihoulim lhonin chomkhat jouvin Siddhappa chun Pushpa chu introduce aga bol in handshake chu akibol to lhon e. CM pan jong hiche Pushpa hilou ham ken jong kahe nai e. Chule ama hilou ham police station jouse thengchen a lha chu, chule mi jouse retire pe chu tin asei in ahi. Chule athu hi hilai keu a kija ahipon Delhi lang jong lhung ahitai tin hiti chun nui siusiu in asei in ahi. Chun Siddhappa chun Pushpa jinu chun Pushpa toh lim kilan tin ahin sei tin Pushpa chun pon chu aga silpeh got in ahile CM pa chu ada kon beh jeng tan ahi. Chuin CM pa chun Siddhappa chu ahousuin ipi ti ama toh lim kilah thei dem, hiche drug lord hitia kivei toh chun iti ama koma, ama toh chun lim kilah thei dem tin insult abol tan ahi. Cameraman pa chun guhthim in gangchel in khatvei chu aga lan akihet mosan ahile a sound chu ajah phat chun CM pa chun lim nalah ham atin ahile cameraman pa chun kala poi ati. Ahinla agin kajai e tin hiti chun amaho chun cameraman pa chu aman uvin a camera chu aladoh uvin a roll jouse chu aladoh uvin abon chu ana suhsetpeh soh kei e. Chuin CM pa chun Siddhappa koma chun ama hi chapang ahi nalai in ajinun lim kakilahpi in ati man a hung ahi tin aseiyin chule Pushpa koma chun naji thu nangai laisin machal pon nate tin ahin seipeh in ahi. Chuin CM pa toh chun Siddhappa chu akimuto lhonin Pushpa jong chu pamlang chun ahung potdoh uve. Siddhappa jong chu ahung doh tan ahile hall a chun Pushpa jong chu ana touvin ahinla ana lunghang poi, ama jong chu alung adong lheh jenge. Chuin Siddhappa chun Pushpa koma chun lim nakilah upi lou chun nalunghang am ti ho chu asei tan ahile, ahinla kalunghang poi e, ipi chu ho chu khoh dam, ama CM hi a kei tabang smuggler tah chun iti lim kila thei ding ham. Nang jong CM hung hile chun thah khat nahi ding tin asei tan ahi. Ahinla Siddhappa chun ipi ding ham, kei chu CM hijongleng lim kilahpi thotho ding tin asei tan ahile Pushpa chun tahtah nasei ham atin, henge tahtah kasei, lim kilahpi ding atin. Chuin Pushpa chun achuti ahile nang jong nang CM hitan tin ahin sei tan ahile, khatpa chu anuijat jengin alung adong lheh jenge. Siddhapa in jong Pushpa koma chun, "Ei Pushpa, phat nache hina chun a, angol thim ni ham, iti kei chu CM kei thei dam?" atin asei. Chun Pushpa chun, "Nakoma Pushpa um laisin, thil neo tup in, alen khat tup in nang hin ipi ham ministry pen tah chu," ati tan ahi. Chun Siddhapa in jong, "Kei jong kagel tho nai ahinla, CM hina ding chu sum jong tamtah lut in ahahsa e," tin asei tan ahi. Pushpa in jong sum chu ijat lut ham tin adong tan ahile, Siddhapa in jong, "Iti nama jongle crore 100 beh vang chu lut ding," ati tan ahi. Chun Pushpa in jong akingaito to in chomkhat jouvin, "Crore 500 kapeh ding e, lhing ding ham?" tin asei tan ahi. Siddhapa jong chu amit atol jengin, chun Pushpa koma chun, "Sum chu hoilai nalah ding ham?" ati tan ahile, Pushpa chun, "Sum chu lungkham hih in, kei chunga ngam tan. Jing mama le nache ding, Delhi a Pratap Reddy nanga kimupi ding," tin asei tan ahi. Chuin Pushpa chun Siddhapa chu pon asilpeh in lim akilahpeh in aloipa koma chun, "Hiche lim hi phaten save in lang, phaten nahin tahdoh ding, nahin koi koi ding," tin asei. Hijou jou chun Pushpa chun Siddhapa koma chun, "Kalunghanna chu adang imacha umpoi, lim kilahpi lou chu ajat jat sei tante kho kasapoi ahinla, kajinu ahin min pha jeh in kalunghang e," atin asei tan ahi. Chuin Pushpa chun Siddhapa koma chun, "Kajinu thu kangai ding, asei sei u sei kangai ding, vannoi leiset kavetsah ding, iji thu ngai le ichan kigem ham ti hoitah a kavetsah ding," tin asei tan ahi. Chule cameraman pa jong chu akou phei in, hitichun asan akhi chu chen khat chu alah in a-op in, "Nang jong ama CM hung hi tengle lim kap a napan ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, lim nakap a chu kei langa napan jeh in ahi. CM hung hi tengle nang nakap pai pai ding," tin asei tan. Hitichun photographer dinga chun ahin lhengdoh pai pai tan ahi. Pushpa jong pam langa hung doh doh chun media ho chun lim nahin kikappi tam tin adong tauvin ahile, Pushpa chun, "Lim kikappi ding kati le aboi behseh in, CM pa chun date 24 July tengle kahung ding, na in uva bu ineh khom ding," tin asei. Hijeh chun chuchu kanganche ding ahitai tin gari a chun alut tan ahi. Hitia news ho chu, live ho chu a insunga chun ajinu Srivalli te inkote chun amu uvin, hichepa chun Srivalli jong chu akipah behseh in, api api koma chun, "Nachapa in mo thu neisah am, TV jong akimu tai e, chule date 24 tengle CM pa hung ding, hiche lai muna bu neh ding," chujong chu asei e tin, hitichun calendar a chun date 24 chu aga mark in ahi. Hello, loite ho, detail jep a ihin sei jeh chun asao jep jengin, hijongle part 1 chu hichan a chun ichai u hitin, aban tengle chun seichai thei ham ahilou le part 3 chan gei bol thei ham chu ini vet kit diu ahin, hijongle aban chu hung pai pai ding ahin, kinem tah in ini ngah jing u hitin, chule aban video isemdoh kit kah seuvin nabonchauvin idamsel cheh tauvin. Hiche channel hi lungset in like, share, subscribe nabol jing uvin lang, chule subscribe bol chon jong lungset in share nabol jing din kahin tem kit uve.